Nkki ism iyi Asma Lɛjl, yaɣ iyi ufus mckayad, mk a yusin ṣṣar bba, ar ka iggan ur ira ixdm, ur ira irdm. Mk a yusin ṣṣar nkni ɣ illa unẓar, ar ittili usaddam, ha lbaḍl iɣ ncca, iɣ nssuki, ab wanna iɣ iẓra lvidyu ad aɣ iɛawn. Ab awn iḥm Rbbi lwalid acku mk a yusin ṣṣar. Ɛam ayad mriḍx, mk a yusin ṣṣar bba, ha iɣ ngn waxxa akk iḥmil mk a yusin ṣṣar. Ab wanna dar illa lmuḥsinin aɣ iɛawn. Kun iɛawn Rbbi. Ab wanna dar illa lmuḥsinin aɣ iɛawn. رسالة. رسالة. Riɣ ad jjiɣ a bba. Riɣ ad aqraɣ, ur jjin ka iɣran. Ttidduɣ s lqism ar allaɣ, yaɣ iyi ufus. Ma ur da illi ma s tzray. Tlla dax lbuqɛa ur illi ma iɣ itɛawn ad nbnu. Ha unẓar ar ittili, nkni ur ncci ula nswa. Ar ittaɣ bda iman ufus ukk aggan ɣyuḍ ula zar akalla. Ismi Lɛjl Ḥsn, sakan Buwrɣ, taḥ cmida tmriḍ dari, mckayad tkkaɣ dari ma s zrayɣ. Atnaɣ muɛanat, wala ma iɛawn, nkk ur xdmɣ ur rdmɣ. Akwan smuql mkad galuq, wanna kan muḥsin a iɛawn, a iḥm waldit. Ak izn trjuɣ a iɛawn. Wala ma dlaɣ tsakan mk a iga, wala ma nzɣ, iɣ illa unẓar walu, ma xas uddun waman. Wala ma iɣ iɛawn, dana kan buqɛa, wala ma iɣ iɛawn. Ur dari yati ma iska xdm. Nfirma ka xdm, xdm ka dgi, wala ma nzɣ, wala ma nzɣ. Wanna iga kan muḥsin a iɛawn, a iḥm waldit, ak izn trjuɣ, a iḥm waldit, wanna isn mani, idir message, a iḥm waldit, message ṣṣifat kulci. Ma kulci, muḥsin a iɛawn, a iḥm waldit. Ukan iga, wanna iɣ iɛawn, a iḥm waldit, ama iɣ lliɣ sakan Buwrɣ, ama ɛaṭi da ugmuḍ. Aɣ lliɣ nkki. Ya, mckayad tmriḍ f lwqt-ad, kan ɛam aya, ur da ma s zrayɣ, itḥcm-iyi. Iga lḥalat i kwaz yani ixṣṣa, ur ussa ma iga, nnan-ak a sidi awa skr ɛamaliya, nkk ur da ma s skr ɛamaliya, walu dari. Ur dari ma ddasiɣ, wala ma nsrs, walu dari ma s zriɣ. Ur as taḥcm-iyi as ḍiɛaɣ, ur as ḍiɛaɣ ddirasa. Ar taqra, rrabɛa taqra. Dari ixṣṣa dari tad nmqqun taqra ar kulij ɣuluz. Ula ntta wala ma s tɛawn, ha tqul bzaf, ha cca, ha twa, ur tcci. Ha ma ixtruḥ, ha ma skad lwali la uṣmmiḍ. Tafruxt jit twa s sbiṭar. Nwit akk s sbiṭar, wani wala ma iskr sbiṭar. Lpula ikn zras, nnan-ak tastix, wala ma iskr stix. Walu. Mkn li izziwi. Dima yawmiyan abda talla. Am kan iga. Rrisala inu nkki ga ta, wanna igan kan muḥsin a iɛawn tani mik, a iḥm waldit. Tḥcm-iyi tad wala ma s zriɣ, wala ma s skr walu. Ur dari walu nkki. Walu dari, alḥamdulillah, walu bla axdam ad giɣ ixf inu. Ɣa xdmɣ, ɣa gawrɣ, ṣafi, kan gawrɣ. Ar ṭṭalab x lmuḥsinin, ma ittɛawan tḥcm-iyi tad. Ur dari ma s skr lɛamaliya, ur dari skr xdmɣ lfirma, ur dari lmaḥal. Sna tḥcm-iyi ad dari. Ur dari lɛayla, ur dari ma ittɛawan. Allah iḥm waldikum, wanna iẓran lḥalt inu, wanna iẓran ɣad lliɣ lliɣ, a iɛawn, awn irǧ Rbbi ṣṣaḥt nnun. Ad ar tmuqlm taḥcmit, ḍiɛaɣ lmdrasa, ur illi ma is-iskaren yat, ur dart id ɛemmit, ur dart ḥtta ya, lmuhim lɛayla ur telli, argaz ur ixdim, ur irdim. Ṣṣayrt ad nccat, ad nssuki, ur darnx walu, hati teẓram kulci lḥalt nx. Allah iḥm waldikum, wanna iɣ iẓran, ad aɣ iɛawn, a iḥm Rbbi lwalidayn. Samḥat-aɣ, ha taḥcmit ar tt-id-tmuqlm. Kulci mddn ar ttinin tmriḍ, tmriḍ, wayenni ma k-ittɛawan ur illi. Nkki lfirma ka xdmɣ, ha xdmɣ, ha gawrɣ, ṣṣaḥt ur dari telli, ur ẓḍarɣ i lxdmt. Argaz ha iɣ ixdm, ha iɣ ur ixdim, tad ncca, tad nssuki. Ur darnx ma nskar. Ar tmuqlm lḥalt nx, Allah iḥm waldikum. قبل ما تخرجوا ما تنساوش تابوناو في la chaîne YouTube وتبارطاجيو la vidéo مع صحابكم ومواقع التواصل الاجتماعي. ما تنساوش ديروا j'aime وتضغطوا على الجرس باش يوصلكم الجديد ديالنا.